Ena plizier lotel inn koumans prepar zot, ena inn fini anonse tou. Kan zot pe koumans zot loperasion, vedir zot pe koumans zot loperasion dan lemwa de septam. E osi, an seki sazi kontra travay ki sak anplwaye ena avek so lotel, sorti pena respe. Pe fer travayer ki travay kom waiter, ena sertin bann lotel ki inn koumans an operasion. Waiter pe al fer zardinie. Kan zot sipoze gagn enn servis de transpor, pe dir zot vinn pran bis piblik. E pou al lakaz, leswar, debrouy ou par transpor piblik. E tousala, bann kontra travay napa pe respekte. Zordi, ena bann waiter pe fer sekirite dan lotel, pe fer zardinie. Right? Tousala, li demontre ki ena enn problem o nivo enforcement de nou, kouma sa apel, di minister. Sa departman la, mo kone, ena enn mank de personel. E kan ena enn mank de personel, li direkteman reperkit lor, biensir, bann travayer ki pe pey le pri. E pou nou, le minister di travay, le minis di travay, bizin asim so responsabilite, parski travayer ki fer roul sa pei la, travayer ki roul lekonomi sa pei la, e nou panse ki travayer merit le drwa det respekte dan sa pei la. Me malerezman, se pa sa. E mo pou poz, mo pou demande, kifer avan le konfinnman, le minis di travay ti rankontre le mouvman sindikal? Le mouvman sindikal ti donn so lopinion, ti donn so views. E la, finn fini anlev le sanitary curfew, ziska ler le minis di travay pe gard enn silans, pe rankontre Business Mauritius. Ena bann rankont ki pe fer ant Business Mauritius ek lezot bann institision. Me zordi, zot napa pe zwenn le mouvman sindikal. E le mouvman sindikal, klerman, zordi, nou montre nou lopozision ferm ki pena dialog. E dayer, bizin ena dialog sosial dan enn sirkonstans parey. E le dialog sosial napa existe. Dialog sosial pe fer ant lanplwayer e gouvernman. E pou nou, le minis di travay ena enn devwar, le premie minis ena enn devwar pou rankontre le mouvman sindikal, pou ki nou osi nou donn nou lopinion, nou donn nou views lor seki pe pase dan pei e seki pe pase dan sa sekter de lotelri la. E pou nou, li inportan e ki le pli vit ki posib, le minis bizin rankontre, vedir le mouvman sindikal, pou ki fer konpran ki pe arive, parski pou nou, kelkepar, le minister di travay pa pe kapav deliver, parski ena enn mank de personel, enn, e deziem, dan, mo kapav dir 90%, 95% dan lezotel, bann travayer pe travay dan bann kondision inakseptab. Lakoz samem ki zordi, la FTU ek le, pardon, ek le Hotel Common Front pe fer tann so lavwa, e biensir, nou pou kontign fer tann nou lavwa, e pou nou, seki inportan, le gouvernman, lanplwayer bizin vinn a la rezon, ena enn respe bann travayer dan sa pei la, parski pou nou, dan le respe ki kapav lekonomi pou avanse, dan le respe ki sitiasion pou sanze. E nou, nou dir, zordi, li pa normal ki patron inn gagn jackpot e travayer pe gagn tsunami. Parski enn tsunami ki pe pas lor travayer la. Mo demann mwa, selwi ki pe prodwir larises, selwi ki pe prodwir lekonomi. E si travayer pa travay, lekonomi pa marse. E pou nou, definitivman, zot pe touzour pran COVID-19, met par divan, kouma dir, enn paravan, fer krwar ki zot mem ki, kouma dir, pa pe kapav viv, e ki enn kote bann travayer, pa bliye zordi, pe viv avek selman zot basic salary. E pena enn sou ki pe sot. Li vre ki bann la pou bizin ranbourse, pou bizin ranbourse. Parski fode pa nou bliye, avek lepizod stimulus package, kan ti ena kriz ekonomik, konbien sekter prive inn benefisie, konbien inn ranbourse, sa osi inportan. Me la, ena wage scheme ki pe benefisie par lanplwayer, sa osi bizin kone, zot pou ranbourse, wi, me selman nou, biensir, pou swiv lafer de tre pre, parski pa kapav pran larzan piblik, donn bann otelie, e kouma enn jackpot, e travayer li, so kondision pe kraze de zour an zour. Vedir so kondision travay. Vwala, bann kamarad, seki nou ti ena pou lapres. E la nou pou la, e ankor petet demi-er, e apre lerla nou pou disperse. Kestion oubien bann eklersisman? Mwa, mo ena enn kestion, Atma. Seki to pe dir la, finalman, seki Minister Travay pa pe zwe so rol. Eski zot fer bann demann de reynion pou konsiliasion, mediasion avek Minister Travay? Ekoute, zordi, mwa, mo konn plizier bann pei ki pa bizin fer enn demann pou ki nou gagn rankont avek le minis di Travay. Le minis di Travay, li bizin kone ki dan lasitiasion aktiel, kot ena enn sitiasion, ena kot pe demantel le kondision danplwa, li ena enn devwar. Me pou to linformasion, dan lareynion avan COVID-19, kot pou al pran desizion par le gouvernman pou met an plas le Wage Assistance Scheme, le minis ti rankontre le mouvman sindikal e pran enn langazman pou ki li rezwenn le mouvman sindikal. Me malerezman, ziska zordi, zero. Finalman, bann travayer la zordi, zot sel solision, se al fer konplint Minister Travay e get zot sindika e atann, parski finalman, si nou get bien, bann anplwayer pe servi sa 72A la, pe menas travayer ki si zot pa aksepte konpromi, zot pou deor avek zis enn mwa lapey. Zordi, eski minister pa'nn amenn enn move rol lor linformasion konsernan sa seksion la? Non, definitivman, pou nou, seki inportan, ena enn compromise agreement e ki bann kondision li tre kler, ki compromise agreement, li bizin fer divan sindika. Li bizin fer o Minister di Travay. Me malerezman, sertin bann lotel pe inpoz le compromise agreement lor bann travayer, kot pe fer menas pou perdi zot lanplwa, exakteman, e pe fer lot kalite menas vizavi bann travayer pou zot sign compromise agreement. E se sa ki li inportan. Mintnan, nou, nou finn voice out bann problem la depi bien lontan, e mo krwar devwar lotorite, sirtou Enforcement Division, Minister di Travay, bizin antam bann lanket, gete eski seki nou pe dir la, li fonde oubien li pa fonde. Me pou nou, nou kler e net, e mwa, mo toulezour avek bann kamarad travayer lotel, ek lezot bann sekter, e nou kone ki zot pe pase, e nou kone ki pe arive dan sa bann sekter la. Parski toultan, dan sa sekter la, pandan plis ki 30, 40 bann ane, inn fer lekonomi, inn ramase mem kas. Zordi, dan 2 mwa, pe dir konpletman inn aplati. Le sekter inn aplati konpletman. E gouvernman pe bizin vinn a zot reskous. Pou nou, se travayer ki ti bizin, biensir, souteni dan bann moman difisil. Pa ceux qui ont des pitay. Pa ceux qui possèdent le capital. Se bann personn ki o ba de lesel ki merit plis soutien. Se bann kamarad travayer ki prodwir sa lekonomi la. E biensir, toutlong zot lavi.